Nseketelo eka ndyangu lowu nga wela hi papa ra ntima. Kambe vanhu vo tala ekhoto a va lava ku vona vaehleketeleriwa hi mahlongati. Lawrence Mkhatshwa, Philemon Lukhele na Mduduzi Gama va tivonakarise ekhoto swa nkarhinyana. Vaehleketeleriwa va hehliwa hi tsevu wa milandzu leyi katsaka ku pfinya na ku tlhakisa. Constitution esayi-adoptayo needs to be changed. We cannot, when a person stands there firmly athi, "I abandon my right to bail." What does that say? Doesn't that smell guilty? It smells that wena uyayazi wenzeni. Kutheni uzokoyika ukuphuma kule ndawo kuyo uye ngaphandle? Okwesibini okudisturbayo kukuba bafike phaa bademande uba mabasiwe kwagqirha because they have been tortured. Muhehliwa wa vumbirhi, Philemon Lukhele, i mutirhi ehofisini ya ximokonkulu xa vandla ra ANC exifundzheninkulu xa Mpumalanga. U tlhela a va xirho eka vandla ra Pudemo eka tiko akelani eSwatini. Vandla ra ANC ri vule leswaku ri fambela kule na mhangu leyi nga humelela naswona Pudemo ri teke xiboho xa ku yimisa swa nkarhinyana muehleketeleriwa eka vandla. Wanted to see for ourselves if indeed one of our long-standing members, accused number 2, Philemon Lukhele, was indeed going to be charged. And upon learning that is one of those who have been charged, but also, and most disturbing, learning of the gruesome 6 charges that were preferred against all 3 accused, we want to make it absolutely clear that we stand with the family. Huvo ya vuchuchisi bya tiko NPA yi vule leswaku va na nandzu lowu nga tiyeka vahehliwa. As the National Prosecuting Authority, we are confident that the accused in the matter have a strong case to answer. As the NPA, we wouldn't have enrolled the matter if the evidence was not as strong as it is. We believe that they do have a case to answer. Vaehleketeleriwa vanharhu va hehla leswaku va mbeyeteriwile hi maphorisa hi nkarhi lowu va konanisiwa. Va tlhele va kombela ku pfuniwa hi swa vutshunguri. Ku tengiwa ka nandzu swi yisiwe eka siku ra le mahlweni hi siku ra 9 eka n'hweti leyi taka leswaku vulavisisi byi ta ya emahlweni. Nhlamulo Mabasa wa mahungu ya SABC eMbombela eMpumalanga.